False nine turf ka tung tau. Group leader te ko ma. Ala. Group B leader te, khut a la beng sek teu hi ko phat lo. Group C te, a ban ah Group D te, card um intin, red card vang um pua'n tin, yellow card um ding ahi. Yellow card la mu ngiu le la team ua 5 points ki deduct di. Point la mu. Hi. Fel ne. Loi, hi. Ina, i bau eng thina lak a te Lalpa nangma'n ei thil thina, i lungtup thak ah i game te hi kihel la, pha tak cha kihel zo thei dingin, kamau i pui a i umpi chiat dingin, i aw zosia chu ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen. I lam hi kan ti. Tu'hin, D5 MPL KKP Meet sa hin Pathian min in ka hong hi. Match lam a lut ngal ding. Group B te leader pa. Football lam a. Group A te tawh Group B te, Group B te hi kei a te hi ma. Group B te. A tawh B te kipêk zo, tu hi C tawh D te hiu. First minute sung a ball kitap zat ve ahile 15 ve. Keu group pasalte ball pêk ding sia hiu. Kei group te hi a fel khop mai u, pasalte hi. Ball pêk ding mi pakua ahi zing lai in mi 19 sel a thanuam a um a. List ka lâk zaw in a lut u tu hin kipan ding ahi tau, zia lam a te khu a ngâk thawi ngut a. Substitute dim a. Hi. A nuam khop mai a, pasalte kihel hi keu numeite kha chu out out zing, kipêk man ngailo ma. Pasalte a hi chu hat le hat thei u, a thiam le thiam thei u. A nuam khop mai. Keeper pau khu fu khop mai a, u lian khu. Kel kal mai. Form âk lote hi group B te hiu, kei a te, kei group te. Nal ta. Keeper pa le thiam khop mai a, save chet chet zing. A hat thei khop mai u pasalte, a sam u kithing chai chai tawl eng ah tai ahiu. A lu kithing chui chui tawl a. U Lin le mai mai puai, a man chet chet eng hi thiam khop mai. Tu kipêkte hi Group C tawh D te ahiu. A et nop um khop mai ui mau hile. Hat le hat bawk ua. Hi keu keeper nu, keu keeper nu ahiu ngen a le loi. Ball chu a hung, a hung nâk le chu a thai a ngai aw. Tu'hin pawsalte'n ball a pêk u, keu hi a en in ka pang u. Fu deu a, fu deu a ke tu e. A thim thei talua, a thim thei talua, et nop khop mai a. Pastorte family le hung tung tau a. Hi hi nungâk thiangtho, U Mercy, mêl a mêl hoi zing hi maw ma hi. Tua i item ding uh hi vak gen dawi in ding a lemchâng chet pu. Group tinte kha kisa zosa a la um dingin i kihetsak ui. U Lian, pa man gen sak a. Tu kha leader pu'n a min kha va gen dok chet ding thei pu. Gen a. Gen ka tin. Ra, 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 race. Kisau, kisau. Relay race ei chu. Relay race. Lam ahi, U Mohan in le bang bang hem hung chawi a. Bang bang um ei dim veng hitiu. Bang bang um a dim veng hitiu. Hello. Ma zon pu. Kei group te. Tulai tak ah microphone chawi hi group A hi ziakin, group A first a vak ti ahinla, a fourth-na a la hi kha e. Camera neinu zia khu ball pêk ding. Keeper dinu a hung vâk phei a. Liat nang ma ma le. A nal kha, nal kha. Del te, del te. koi ta. A sat te khawm a chu leu. Kuama le chu diak lo chu. Keu kichu ngai lo pi. Kihethiam na ngai. Zei tai ti. KKP mit zosia kipak ahi. B tawh D te lam ahi, A tawh C te. Kei group te a kipan ta, a sung a umte hi. He, line tawh kiteu. Amau sep, amau sep sep veng taun. Kipass vel kha ka na lo tai mang man tho tho kha. Sep zom kit ngal. Sep kit ngal a. Sport second day. Kuan kit di ka ta. Musical chair kipan dei ta. Pasalte a kipan masa ding a zawl a numeite a. Numeite ball pêk a half tu hi. Pawsalte'n refreshment ei la haw pua hi. Hung nai, hung nai na, hung nai, hung nai ta. Loi nu pass a. Hung pass kit ta. Goal pêk ka le. Ha, pêk ka le. Kipass le kipass sek ta un. A bun a, a pun a umna lam kha pass ta un. Pass teu, pass teu. Mary team te sep dingin a pang tai. Del, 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 del. Paman, ka zo e. Ka zo e. Group B numeite sia kha. La va lim lo kha tu ding ka chai la. Hung le, hung le, takan kitung le. Hung au, thang in nek ding chi diau, a zo te. Group B numeite sia kha. B te refreshment hile numeite'n ka ne ta pua, pawsalte vang pha khop mai u. Keu numeite chuam ah U Thang in hung treat zik a kha, tuni keu a pen hi. Zia pen hi keu ne talo, pawsalte chau na nêk amau hampha ta u hi. Tuni chu refreshment a kiningting khop mai a, pawsalte a vang phau e. Thank you. Tu khan Group B leader pa'n goal khat a khum hi, video ka vak la man chet pua. Zia khu hi a lai a khu. Johnson. Goal khat ve khum leh gim talu sâng ngai ngai. Zi, zi, zi. Oxygen. Tangval Lunlal in goal a khum kit hi. Zi. Tu hi goal thum long khum dia. La lut kit phat leh. Pastor Ugin le hung tung ta. Hi tak group te hi bang group ai dim panpi le nei chuam lo, khoi lam hi le khen a ngun. UKB te tawh MOC te. Aw. UKB long form kong hil de. UKB. B group te UKB a khe maw. UKB B group khe. Ka ha kei kiang ong genna dan un ka va gel. A keeper pau hu Tangval Khaithianven ahi. Ball fu khop mai. Tu kha U Khup in a gen kha bang hem ti leh, Pu Naksan lamte hi bang ziak a hat lo hiu em ti leh, ka ngaitua leh ka hung hedok tai ti bang ziak em ti leh, ka min ahi a ti chu UKB kizik khu U Khup Boi tina ahi a ti chu. Tu leh tu a kihel zing laite hi final pêk ahi tau a, Group B te tawh Group A te hi, a san lamte hi Group B te, a dang pen hi Group A te. Kipak um khop mai a, tuni hin chai thei ta dingin Pathian in amau ei pui a, i kihelnau ah a lim a bai le umlo in, a na a sa, a lungna a thangtawm umlo hi la ti cha hi, i hun piak i vak chai thei ziak un, ei puitupa Pathian chung in a masan kipâk thu i vak gen a, i enkoltute'n ei enkoltu piak hoi khop mai u, amau chung in le i lung uh a dam ma ma ahi. I kihel ni ni hun i mat sung ah hin, khat le khat kihetthiamlona a um tâk in, ground i nutsia ahin, kihetthiamlona, i lungthim a la sukha a um tâk in, hemil malam dingin le i vak kichial uh ahi. Hello. Kimboi, kal ta lo em mai. A nuam nam? Nuam tho i. Ka gim ta lo. Kimboi nungak fel ma ma. Photo session. Keu Group B te lam hi kila mai dik ka hiu. Di Phailin KKP meet. Pathian zan lawk tak in mat zaw hi tai. Turf le nusia ding ka hi tau. KKP meet kum 2024 a khâkna program matna ding mun Bible Hill kochuam ka tung kit tau a. Hi. Loi, na nal nau e. Zia hi kimatchâkna ding hall ahi. Khai. Hi tak hi ahi ka kimatchâkna ding mun. Zia Mundinglian pa tuni goal a khum lo man tuni tak ahi la hoi hoi a hung sak ngai ding, la hung sak ngai ding dan e. Bible Hill kochuam khanglaite a fel ma ma zing ua. Di Phailin KKP Christian Khanglai Pawlte meet a zin tuntu ahina dawl un, a kipe zo ma ma zing ua. A fel dan dan uh hi chu gen tam tâk lut ding le ka he diak pua, fel uh hi mai. Gen ding dan le ka he pua, zia haw bang hi. A nal khop mai a, a tulai in a changkâng khop mai ahi. A zawtu bench zut hi ka lawinu, ka lawinu ti ding ah le kisuang la um lo maw, kisuanpi um ma ma zing. Nungak Pakkim ahi. Hello. Kipak um a, Bial KKP Meet a tawp zante haw mang pan thei ding ah Pathian in eimau ei pui ziakin Pathian kiang in a masa'n kipâk thu i vak gen hi hen la. A sia hin a pha hileh bangkim i pat masang in pantu vak ko dingin kisai tiu. Pantu ding nungak Evelyn Til. Ziaziakchun ka doi takte haw, suklian zaw lo ding ah det tak in um unla, Lalpa nasepna chun theitawp sua zing un, la sep gimnau chu Lalpa ah chun a thawn puai ti he ngal un. Lalpa'n a thu thiangtho i sim i chan chiat ua dingin ei malsawmpiak hen lang. Pauchapna nei hitiu. Lungsiatna zangaina dim ka Pau Pathian aw Lalpa, hun thawveng tak maite mu thei chang theina lai lei pui nâk lai ziakin la kiang in kipâk thu ka hung gen ui. D. Phailian Pastor Bial KKP Meet ka hung matnau ah tuni tâk a tawp zante haw mang thei ding ah lei pui ziakin le la kiang in kipâk thu ka hung gen ui. Ka lawipa chanchin hi ka la lâk khawm khawm ing ahi mun tin a pat ah. A min ahileh R. Dalalpiak. A min masang ah kha Tangval, Tangval Dalalpiak. A kikosekna tângpi lah R. Dara. R. Dara tilo chu ko theina di dang mawng mawng um lo ei mai. R. Dara hi hi. A sân dan ahileh feet 6 leh inch 7. Feet 6 leh inch 7 ahi. I lam, hi chu i chanchin hintin, ama hi fighter khat ahi, MMA fighter. Ama hi umlo leh chu scientist-te sui dan ah chu kisual mawng mawng hi a la umlo ding ah ginchâk ahi chu. I la het ding uh pakhat. A pian a pat hi a zun thak zat vei hileh 256,800. Aw, ka le ka het ta puai. A le ka te mu hoi deu in. A êk thak zat vei hileh, êk chu hau puai. Êk chu thak gum ha le chu ma hi. A taksa le hoi maw. Êk a hau lo ziak a. Êk chu 85,960. 85,960 vei a thak hi ta. Report piak thei chu i chan chu hi aw, piak hilo mai leh, dan leh a hun tawp lam hung introduction thak tho tho di ka. Introduction report ai hung bawl kha. A le thiam unla. A hung kinaw thim hung gen khial khai kha. Ken le dan kha chung gen khial thim tho. Ken le nang kong bang a ni. A hoi thei ve nang gen a ti. Ka lawipa hi la mu maw? La mu ve. A hung nui a. Ama hi, a min in le pat dai tiu. Zachâk um hi. A ding hi kei sâng a niam zawk vang ah i te ahileh feet 7 val ai aw. I te ahileh feet 7 val. Ka tak tak. A zun thak, êk thak tiang tiang chu ka la sut man pua. Hilele, nungâkte kha a la kihawp deu la mu kha ku ahileh awng talo ai kha. Kei chu tangval hi nalai. Ama hi hitalo. Hitalo, ka sa. Awng talo ti ang tang a ti, ni. I het chian ing u chu. Awng talo, Pu Kailunsang ahi. Hung gen ve a tin a lai chu la. Ama hi Ronaldo fans le ahi. Nei ing ka. Puitu ding kha tu khan hoi tak mai in a hung ki introduce u. Pu Kailunsang leh Tangval Dalalpi ka hiu a, pantu ding nungak Evelyn Tinglalnei. Solo paguk a um a, amau chu Tangval Thangneikhuk, Pu Francis Mimin, nungak Rosni Khaute, nungak Resi, nungak Mawineifel leh nungak Rebecca Tinglalnei te hi ding ahiu a. Chuleh speech sum intin Upa S Lalpi, Bial Chairman a pat hintin, chun prize hopna meet in charge te pat leh meet khâkna Pu Lalginlian, Bial KKP leader. Zia kha tu zan hun ah Bial KKP meet khâkna fellowship program ah i kimatchâk ding dan uh ahi. Chun, maban ah hin Bial KKP program dang khat le vak sulang hitin, Pathian in le meisakpi hi chun October tarik 28 leh Bethany Branch KKP zin tunna choir night mang ding hi ua, zia hun ah chun tu zan hun a pangtute zosia pang kit ding khan i vak kichial masa tu hi a. Tak chule lekhabu chuam chuam simtute la hiu a, zillai a tam zawte hi zillai ngen hi. Ziak a chun hetna lam ah le pating ngen hita. Te chun chanchin chuam chuam, milian milal chanchin le khawvel gam chuam chuam ah knowledge tampi le nei ding le hiu. A mimal min ah a lawsamte leh a lawtingte chanchin le tamtak he ding le hiu a. Vanglai ni min a mat khial le bang tiang a haksa hem? Vanglai ni mang tup tate leh mang pha chuam tate chu bang gual a lawtinna nei vem ti hi nasa tak mai in tulai khangthak khanglaite â dingin i kingaitua ding doi um ka sa. Khanglai, zia chun a huap vek lak ah chun dan a ka vak gen i ze mawi uh khat, vak et a kilawm ma ma zing khanglai, suan um tak, min ei vak ti theina ding leh a enthatute khan, i nu i pate mitmu leh kochuamte mitmu ah, zia nu, zia nungâknu, zia khanglai lak ah zia branch ah zia tangvalpa khat ti ah, min i ze mawi tak kha, i ze hoi tak pen uh hin dan hoi uh kha ei vak mu thei ding ah i kisingsak a poimaw ka sa. Nungzuite Peter chu a mei oina a phatsan lai a khan le, a pau git tiang leh a toi dan leh a mi um dan a pat khan, min e, ama hile a nungzui ah la pang hi, nang le a nungzui khat kha hilo la hem a ti'n, ama a kilepsan guat leh le, la pau tiang le a nungzui ti le la kilang hi a ti gual leh dan a, zia gual tawhbang kha i hin dan uh, i mêl uh, i toi dan tiang uh kha min ei enthatute khan, ei Khristian nungâk, Khristian tangval ginum tak, etla um tak, a ze mawi tak sulangtu ahi ti kha ei het thei ding uh khan, khoi mun ah i umnau inle, D. Phailian Pastor Bial khanglaite KKP ahi, amau member ahi, a memberteu chu khawmpi ahiloleh Central Conference na vel a le, a chet dan uh et a le a ze mawi uh a kilang di hi ei ti thei ding uh hin um leu hin ti hi, lawi pate'n le a kidoisak pen, i nu i pa, kochuam puitute hitaleh bial puitute'n le i doisak pen chu Khristian khanglai pawlte hi, zia gual ah chun i bial sung pumpi Synod sung ah hin etton tâk leh lawting tak hung hi dingin taksa leh thagau ah i kitaitêkna lam ua hinle, lasak thugennate, tun leh Pathian jal in i vang a pha, i bial sung in pastor ministry a lut ding bang i hung kidon sau sau ahileh a lawting pente hung kisuak ding ahi. Ziak ah chun Pathian in i mau ei pui intin, KKPte i vanglai niteu kha mangpha chuam ah i hun neisun uh kha Pathian â ding ah i thei dan dan uh kimang dingin doisakna ka hung dan bawk a. Bul ahi tangval i um sawt talo ta, kei chu ka lungawi talo ahi. Upate'n vak ti leu in. Vacha leng lai chu a kâp tha tha a, a ti u. Mi kâp thâk thei ding ahile, a leng laite le kidaw deu ngai si vei vei maw. Zia khan ama hile kâp kâp eng kâp tha nailo hi. Tangval hin lai aw, zia khan a la kidaw deu dingin a hung vak sial hen la, ama pâkna la sa dingin a hung vak pe tiu. Kipak um a, ka la sak ma neu cha ka gen khat um nal a nal khat. Ka la sak ding thu hi secretary te gel, bial secretary te gel in lekha hung piak ua khat hung kisuang la ma ma ing ua. A ziak chu ex officio khat la sa ding kiguat ing chu dan le, ei la gai khan a ti kha lau ahi ua. Ka la gai kei pua, a ziak chu kei ex officio hi leng le, khanglai member kei tho ma. Ziak a chun khanglai ka hi nâk lai ziak khan, kisuang la kei ki hung sa ma ma di kai ka ti chu, kisuang la de hung piak kha tu hi ka ngaitua tu leh, khanglaite hi bang la kisa leh fellowship nai lim tak in ei limpi thei diam ti kha ka ngaitua tu leh, kei sak ding le kilawm bêk lo khat ka hung ngaitua tu. Kei chu ka hung sak guat ei chu. Kei sak ding chu kilawm sa kei pua ti. A la min chu ka hung gen dok ing di. Beautiful Day. A lai a chiu ma le. Long sak pi diu a. Rock diu chu tun ta hi. Chuleh hem khanglai thâkna deu dan ei guat u ei dawn ti kha ka ngai. Chun, khanglai hi sung ka thâkna di hi kha kha le le, nasa deu in la va kisa le ti kha ka lungthim um a. Ka chu ka hung sak guat ahi e. Pau hi, ei pau le sak thei hi, ei pau sak di ka ti leh, ei pau a kha, i let dan hung chuam talo ahi ziak a chun, a ngai ngai khan hung sa leh chun hileh kei hung le hung sakpi thei di ti ua. Ei tite khan hung sakpi tei tei ngai ven ta. Nau ti ziak a kha, a kisak dan dan a kha hung sa di ka hi ta chu. A zaw leh group C lamte kha, sports lam pang a khan, todap lam ngen in pang ua. Solo lam pang ei chu chung lam a kal to gui di ua. Solo bek ahi. A hung tei le ngai di ua, a ngai. Khawt ai leh kipak ngen ka ti. Di phai leng bel te ke ti ni ma hung pawm khang lai. Nuam deu in enjoy with you. Ngai deu, ngai deu. Thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. It's a beautiful day, yeah. A chang in hring ta bu, a chang leh lungngai. Eng ni bawk thleng se Lalpa, lawmthu ka hril a che, aw ngai a, ka pun chang in, Lalpa hei hi ka til, eng bawk thleng se, i thu ang i zel se, oh, it's a beautiful day. I don't wanna act so high and mighty, 'cause tomorrow I'ma fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. It's a beautiful day, yeah. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful Nungak Rebecca Tinglalnei. Ama zaw le nungak Resi ko zom ngal ding hiu a. Nungak Tinglalnei a la kisa inlang, ti gual thil kha ai, a kihawl. Tun tak, i thil poimaw kha ze kha ai. Dan ah keu hung ding kha le kuama beng lem la. Lei et ua chu. Hi chu le i mu chuak vang le. Khut kha ve beng thak tiu. Thu gen an chi kingai lo tho. Khatvei, khut khatvei beng i tiu. Khatvei thak aw. A lo kha ngai ta. Khatvei. Tu hi nungak Rebecca Tinglalnei hung la zom ngal dingin ko ahi. Tuam ve in, chang a hin ei chu lampêl in sual Setan matchâk ahi. Ka titna pen le nang â ding a sukkual a na na ding zo pua, mite mitmu a nang chawihoi ding, aw van thagau ei siam thak kit. Ima, second ah C, third ah B, leh fourth ah A. Chun individual game ah hin hand and feet hopscotch kiti hi tu khut lim chuang pen kha hi, zia pen ah hin point piak dan a chuam a, team khat a member pathum, participant pathum chiat kila pen kha B, C leh A te khan a perform thei u, D te khan zia pen hi perform a tawp chan zo lo maw. Zia kha amau B, C leh A te kha point kipia in D pen kipia theilo. Chun blind hit ahileh a kidang ma ma. Kuama khenkhai um pua. I mit u kha hoilo i ven chiat u ngai ma ma ding. Chun musical chair, musical chair hi kit le pasal lam ah khan D te hin first tawh second a lau u. Zia chu first a ni gel u, first ahi u, point piak dan a chuam kit a zia pen ah hin, point mute kha, point 100, first, second, third a point 100 kihawm di pen kha D te pani hi ziak un amau khan 60 a mu u, third, a second ah third a mu te kha hiu leh C te hiu amau 30 a mu u maw. A ti leh first, second kha D, third kha C hi mai. Chun musical chair a numei lam ahileh C te a first u. Chun second a B te hiu, third a A te. First prize la dite kha, team leader te kha, ka hung mamaw ui. Van a kal i sun to zelna ah taksa leh thagau ah kipawllim to zel dingin, KKP mi taksa bep, taksa lam ah i kipawllimnau gual ah khan thil dang dang ah le i kipawllimnateu kha kalsuan ah tun ti gual ah i pang gual ah i pangkhawm to zel dingin le, zintuntu lam ah pat kong chial bawk hi inla ka kipak e. Kiging to pana, kiging vek nau em? A khâk pan khâk ma bye bye di aw. Bial, ready, sapau a. Ready, set, go. Bial. 2034. Bye bye. Tu'hin, a khâkna ei nei piaktu ding Bial KKP leader, meet khâkna leh program khâkna. I sung false nine in, taksa lam ah kipawllimna i mang a, zia hun ah hin, puitute hi mit a la te vel vel u, i maban ah hin, video neucha khat tawmcha bawl nuam hi ziakin, zia â ding ah kha mi hung ki en thim ahi, mihing a kimu ta, a hung kigen gen kha pang thei ka hi ti kha, zia i bawl di kha kham thei bawlna lam ahi ziakin, zia chu te gel hi a fit ten dingin a kimu maw. Chuleh numei le poimaw ahi. Field lam ah kha a ki et thim thim leh a fit a fit thei kimu ahi. Zia haw kha in ah hung kihung ding ahi ti kha i va kihet masak sak ding uh hi e phan a e. Chun, kum kit phat leh khawvel a phat leh mit hi i mat kit ahi chun, mit mat a phatchuamna leh a chuam lona kha debate kinei le chu kinial thei ten dingin i gingchau. Kipak a um a, chai tai tiu. Table le chêk suak di ta kha. Chan a hin chai ba tai ti vin. D. Phailin Pastor Bial, Christian Khanglai Pawl, KKP Meet 2024 lawting tak leh kipak tak ah i mang chiat u. Zia hi keima ka min ban a hin gen dia um pua, a khêl lam in le gen dia um dik pua. Pu ti chu hi ing a maw. Pu Lalginlian in Meet 24 hi ka khâk ahi. Hi keimau D. Phailin Bial a dingin hun pha in lei guanggal piak ziakin ka kipâk ma ma u, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Taksa lam in ni ni hun sung kipawlkhawmna hun ka mang u, kisukha a liam a bai um lo in, tuzan hun lam a hin zia tak mun Bible Hill kochuam biakin compound a hin ka hung kipawlkhawm thei kit u. Nangma hepina leh zangaina dongtute ka hi ziak un ka kipâk tak zet u, a vêl in la min ka chawihoi ui, la kiang kipâk thu ka gen ui. Ka hun uh, ka guanggal uh leh ka hun uh ka matteu haw zosia a hin nangma lopina hung chang inla, Phailin Bial sung ah khanglaite hin maban a thagau lam ah malsawmna, taksa ah ki-unauna, kihepina, kingainatna, pankhawm sêmna ka nei khawlaw theina ding un ka mit uh hi, ka mat zaw tâk uh hi ei hung malsawm piak kit le chun tin la lungsiatna ka don ui. Bye.